Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Münebbihat dersimizin ikinci sohbeti İzzet ve şeref, dünya düşüncesi ile ahiret düşüncesi arasındaki fark, ilmi talep etmek isteyen bir kişiyle günahları talep eden kişiyi bekleyen akibet ve son, Allah'a isyan eden birinin kişiliği nasıl bir durumdadır? Dünyalık eserlerimizin ahirette bize bir faydası var mıdır? İnşallah bunları anlatacağız. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ten rivayetle ve an Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Ömer'den rivayetle Allah ondan razı olsun, o şöyle buyurdu. İzzü'd dünya bil mali, dünyanın şerefi mal iledir. Yani malınız varsa, paranız varsa, variyetiniz varsa dünyada izzetli yani şerefli sayılırsınız. Zaten bu saydıklarımız eğer olmazsa zaten dünya ehli o kişiye kıymet vermez. Ve izzül ahireti bi salihil a'mali, ahiretin izzeti yani şerefi salih ameller iledir. Salih demek uygun demek. Yani Allah'ın rızasına uygun olan amellerdir. Hazreti Ömer'in sözünü tekrar etmiş olursak, dünyanın şerefi mal ile, ahiretin şerefi salih ameller iledir. Ahirette herkese sevgi gösterilmeyecek, herkese saygı gösterilmeyecek, herkes izzetli olmayacak. Melekler herkese hizmet etmeyecektir. Ahirette melekler dünyada salih amel işleyenlere hizmet edecektir. Ahirette herkes salih ameller işleyenlerin peşinde koşacaklardır. Eğer ahirette kadir kıymet sahibi olmak istiyorsak, Allah katında bir derecemizin olmasını istiyorsak, peygamberlerin yanında bir yüzümüzün olmasını istiyorsak, dünyadayken salih ameller ile uğraşmak gerekmektedir. Eğer salih ameller olmazsa perişan olur gideriz. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor, İzzü'd dünya bil mali, dünyanın şerefi mal iledir ve izzül ahireti bi salihil a'mali, ahiretin şerefi de salih ameller iledir. Bir gün Sofi'nin bir tanesi Seyyid Muhammed Nurani Hazretlerinin yanına geliyor, ondan dua istiyor. Kendisinin zavallı bir insan olduğunu, perişan bir insan olduğunu Seyyid Muhammed Nurani Hazretlerine söylüyor. Mübarek Şeyhimiz Seyyid Muhammed Nurani Hazretleri de tebessüm ediyor, gülüyor. Diyor, niye Sofi? O Sofi de diyor ki, kurban, bazılarının dünyası var, ahireti yok. Bazılarının ahireti var, dünyası yok. Benim ise ne dünyam var ne de ahiretim var diyor. Mübarek Seyyid Muhammed Nurani Hazretleri biraz tebessüm ettikten sonra Sofi'ye dönüp şöyle buyuruyor. Sofi diyor, bu dünya öyle böyle geçecektir. Fakir olarak, zengin olarak, sürünerek, yürüyerek ahir bu dünya geçecektir. Ama ahiret öyle değildir. Ahiret için çalış. Ahiret için perişan olursan artık orada her şeyi mahvedersin buyurmuştur. Şeyhimizin de dediği gibi her şeyi mahvetmemek için, ahirette perişan olmamak için bu saadatların peşinde koşmak lazım. Ehli sünnet vel cemaat olan Eş'ari ve Maturidi itikadı üzerine Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli mezheplerinden birisine ittiba ederekten salih amellerle uğraşmak lazımdır. Salih amellerin üzerinde gayret etmek lazımdır. Tam böyle yapmadığı müddetçe ahirette perişan olur gider. Ve an Osman radıyallahu anh, Hazreti Osman'dan Allah ondan razı olsun, o şöyle buyurdu. Hemmü dünya zulmetun fil kalbi. Dünya düşüncesi kalpte bir zulmet, bir karanlık, bir karamsarlıktır. Ve hemmül ahireti nurun fil kalbi. Ahiret düşüncesi ise kalpte bir nur, yani bir aydınlıktır. Dünya ne kadar düşünülürse düşünülsün kalpten karanlığını çıkartılmaz. Ahiret ise kalpte olan o aydınlığını, ilahi nurunu çıkarmaz. O yüzdendir ki çoğu zaman biz dünyadan sohbet ettiğimiz zaman dargınlıklar, küskünlükler, efendime söyleyeyim
dostlukların bozulması meydana gelir. Dostlar birbirine düşman olur dünyadan bahsedildiği zaman. Ama ahiret öyle değildir. Ahiretten bahsettiğiniz zaman düşmanlar dost olur. İnsanlar barışır, küskünlükler biter. O yüzden bizim mürşidimiz Hazreti Şeyh Abdülbaki el-Kanisturi Kaddasallahu sirrahu sürekli dünyanın düşüncesinin atılmasını bize emretmiştir. Evlerde, iş yerlerinde dünya olan sevgi, muhabbetin terk edilmesini bize buyurmuşlardır. Hele mescitlerde dünyadan bahsetmek, dergahlarda dünyadan bahsetmek, medreselerden dünyadan bahsetmek, siyasetten bahsetmek, bunları tamamıyla bizlerden men etmişlerdir, nehyetmişlerdir. Bediüzzaman Said Nursi Kaddasallahu sirrahu o böyle buyurmaktadır. Der teriki Nakşibendi lazım Ahmet çari terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki tek. Nakşibendi tarikatı der ki kişiye 4 şeyi terk etmek lazımdır, vaciptir. Dünyayı değil, dünya sevgisini terk etmek. Ahireti değil, ahiret sevgisini terk etmek. Yani dünya için çalışır ama dünyanın sevgisini kalbinde tutmaz. Allah Celle Celaluhu'ya amel eder ama o beni cennete mi atacak, cehenneme mi atacak bu tür sevgiyi düşünmez. Terki hesti, terki terk. Benlik duygusunu terk etmek. Zaten Sadat-ı Kiram böyle buyurmuştur. Men kâle ene fekad dehale fî halâne. Her kim ki ben derse o insanların tuvaletine düşmüştür. Yani o kadar alçak ve adi bir makamda olmuştur. Sonuncusu ise terki terk. Terk ettiğini de artık bir daha geri dönmemek üzere terk edecek. Hazreti Osman radıyallahu anh buyuruyor. Hemmü dünya zulmetun fil kalbi. Dünya sevgisi, düşüncesi kalpte bir zulmettir. Ve hemmül ahireti nurun fil kalbi. Ahiretin düşüncesi ise kalpte bir aydınlıktır. Ve an Ali radıyallahu anh Hazreti Ali'den Allah ondan razı olsun. O şöyle buyurdu. Men kâne fî talebil ilmi. Her kim ki ilmi talep ederse kânetil cennetu fî talebi. Cennet de onu talep eder. Yani kim ilmi isterse cennet de onu ister. Ve men kâne fî talebil masiyeti. Her kim ki masiyeti, günahları talep eder. Yani günahları isterse kânetin nâru fî talebihi. Ateş de onu ister. Cehennem de onu ister. İlmi talep etmek o kadar yüksek bir derecededir. Günahları talep etmek de o kadar düşük, deniyet bir durumda, deniyet bir seviyededir. Şeyhimiz mübarek Şeyh Süleyman Kuddisesi ruhu bir sohbetlerinde böyle buyurdu. Dedi ki vallahi Sadat-ı Kiram'ın dışında ben yeryüzünde talebelerden daha yüksek bir rütbede, makamda olanı bilmiyorum. Bu neyin sayesindedir? Bu ilmin sayesindedir. İlmin fazileti, erdemi o kadar yüksektir. İnsanı a'lâ-i aliyine, yücelerin en yücesine çıkartır. Masiyet ve günahlar o kadar alçaktır ki insanı esfel-i safiline, aşağıların aşağısına atar. Nitekim Peygamber aleyhissalatü vesselam da böyle buyurmuştur. Ed-dünya mel'unetun mel'unun ma fiha. Dünya lanetlenmiştir ve dünyanın içerisindekiler de lanetlenmiştir. İlla zikrullah. Ancak Allah'ın zikri müstesna. O lanetlenmemiştir. Ve ma valehu. Ona tabi olanlar da lanetlenmemiştir. Ve alimen ve muteallimen. Alimler ve öğrenenler, onlar da lanetlenmemiştir. Onun haricinde dünya ve dünyanın içerisindeki her şey lanetlenmiştir. Ve an Yahya bin Muaz radıyallahu anh, Yahya bin Muaz'dan Allah ondan razı olsun, o şöyle buyurdu. Ma asallaha kerimu. Allah'a isyan eden bir insan şerefli değildir. Allah'a isyan eden bir insan şerefli, onurlu bir insan değildir. Kerim değildir, şerefli değildir.
Yani Allah'a isyan eden bir insana şeref sahibi bir insan denilmez. Bir insan düşünmelidir. Allah'a isyan ediyorsa herhangi bir hususta, bu husus ne olursa olsun, o insan şerefini ve izzetini kaybetmiş demektir. Bir insan namaz kılmazsa, oruç tutmazsa, hacca gitmezse, zekat vermezse, bu Allah dostlarının peşinde gitmezse, Allah'ın emirlerini yerine getirmezse bu insan şerefli değildir. Nitekim Allahu Teala Celle Celaluhu bize şerefi ve izzeti anlatırken Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. İzzet ancak ve ancak Allah içindir. Allah'ın elçisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam içindir ve müminler içindir. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. İzzet ancak Allah içindir, elçisi içindir, müminler içindir. وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Fakat münafıklar, ikiyüzlüler bunu bilemezler. Onlar zannederler ki onların da bir şerefi vardır, bir izzeti vardır. Halbuki onlar şereften, izzetten yoksundurlar. Şeref ve izzet Allah içindir, peygamber içindir, müminler içindir. Evet. Yahya bin Muaz radıyallahu anh buyurdu. Ma'asallaha kerimun. Allah'a isyan eden kerim, şerefli değildir. Ve ma eserü dünya. Dünya eseri değildir. Alel ahireti. Ahiret üzerine hakimun. Tabip değildir, doktor değildir. Yani şunu demek istiyor. Dünya eserinin ahirette insana faydası yoktur. Hangi eserlerin faydası yoktur? Yaptığınız bir binanın ahirette size bir faydası yoktur. Yaptığınız bir ticaretin ahirette size bir derman olması yoktur. Yaptığınız bir evin, bir işin ahirette size bir faydası yoktur. Ama ahiret işiyle olan mesela cami gibi, medrese gibi, külliyat gibi bunların tabii ki ahirette insana birer faydası olacaktır. Allah yolunda bir cami yaptıysanız, bir medrese yaptıysanız, bir fakire yardım ettiyseniz, bir fukaraya yardım ettiyseniz, bir miskine el attıysanız illaki bunların ahirette insana bir faydası olacaktır. Bunlar dünya işinden sayılmaz. Bunlar ahiret işinden sayılır. Dünya işi işte dünyalıklarla oturmak, dünyalıklarla kalkmak, onlarla uğraşmak. Bunların ahirette insana herhangi bir faydası yoktur. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Mesnevi-i Nuriye'den anlattığı gibi, Mesnevi-i Nuriye'de anlattığı gibi o şöyle buyurmuştur. Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere de meyletme. Yani Üstad Kaddasallahu Sirrahu böyle buyurmaktadır. Eğer ahirette sizi kurtaracak bir eseriniz varsa, onunla ilgilenecek bir eseriniz varsa, onunla övünecek bir eseriniz varsa ne mutlu size. Yok, eğer ahirette sizi kurtaracak bir eseriniz yoksa fani dünyada bıraktığınız eserlerin de size bir faydası olmayacaktır. Ona da meyil etmeyin demek istemektedir. İkinci sohbetimizin de sonuna geldik. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Allah bizleri Sadat-ı Kiram'ın kapısından ayırmasın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın feyzinden, bereketinden ayırmasın. Şeyhimizin feyzinden, bereketinden ayırmasın. Son nefeste bizi kelime-i şehadet olan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah'tan ayırmasın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.